chi htaꞈ taˇ leuˆ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e k'o, saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chehˇ kaꞈ chehˇ vuiˇ jaˇ. Ca poˬ hk'aˬ naˍ liꞈ g'a tcuhˇ le saˍ laꞈ. 9 naˍ riˍ hkawehˇ 10 naˍ riˍ g'a ciˇ ve, goˇ hteˇ te leh, goˇ hteˇ te leh, goˇ hteˇ te leh, mvuhˇ miˬ le gaˬ ve le, oˇ hk'e maˇ gaˬ ve le. Oˬ, hk'e k'o, chi teˇ pawˆ nawˬ laˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ g'a mawˬ. Saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ htaiˇ mvuhˇ miˬ la puiˉ jaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ k'oˆ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ saˍ laꞈ nawˬ htaꞈ suhˍ jaˇ-oˬ mehˍ laˇ. Hk'e k'o le, hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ kaꞈ nawˉ hk'eˇ hpawˇ g'a taˉ-oˬ le saˍ laꞈ le. Laˇ huˍ yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ-oˬ le. Yoˬ, bon jaˇ nawˬ hui ga awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ Australia mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve kaꞈ laˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te k'ai tuˬ ve le dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Saˍ laꞈ, hpu teˇ yaꞈ k'oˆ tuˬ cawˬ heˍ le naˍ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la taˍ ve YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a kaꞈ ngaˬ hui chaw hk'a peu-eˬ Laˇ huˍ teˇ huˍ e ceh tiˉ yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ chawˇ paˇ muiˬ daꞈ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ k'o laˇ cheꞈ la ceˇ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te chehˇ law k'o le shu ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hpfuhˆ hk'e le neˇ le teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Caˇ mehˍ cehˇ lo, saˍ laꞈ caˇ mehˍ cehˇ lo. Yaꞈ puiˉ lehˬ, shehˆ mvuhˇ miˬ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ shehˆ mvuhˇ miˬ ve, hk'e chi awˬ taˍ liˇ yaꞈ ve, saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ k'oˆ chi yoˬ mehˍ. Awˬ chawˇ paˇ teˇ g'uiˬ, awˬ naˬ teˇ dawˇ nawˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ca kiˇ laˇ mehˍ. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ ve mehˍ cawˬ, aˉ taˍ liˇ yaꞈ ve. Laˬ lo hpu le, a lo, paˍ liˇ oˬ ve, mehˍ laˇ saˍ laꞈ mehˍ laˇ. Ca kiˇ laˇ mehˍ. Oˇ mehˍ caˇ mehˍ caˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ mehˍ caˇ lo. Shawˉ k'o, haw g'aꞈ paˍ ceh haw cehˇ teˇ g'aˇ, haw paˍ lonˉ g'a ve mehˍ yoˬ. Hk'e te haw cehˇ ceh shawˉ k'o le. Caˇ laˇ mehˍ, dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le a dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ. Mehˆ liˇ mehˆ liˇ ve tcuh awˬ hk'e na hk'aˇ bon yoˬ mehˍ le. Dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ. Kaꞈ shiˍ kaꞈ ba te leh, yaꞈ puiˉ awˬ caˇ la ve ha lehˬ k'a, ha lehˬ ve awˬ nyi leh, daꞈ ve awˬ nyi te leh daꞈ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le. Chi kuˇ mawˬ bon sehˇ mehˍ le, chi awˬ kuˬ k'awehꞈ te leh awˬ hk'e shawˍ hpuiˇ kehˉ te a ve, chi awˬ hk'e kuˬ k'awehꞈ, chi ngaˇ shaˍ shaˉ ve le chi. Chi awˬ hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve shaˍ teˇ hpaˍ le, hawˍ moꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui hawˍ moꞈ. Hawˍ moꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e maꞈ hpaˍ shiˍ hk'aw keu le, maꞈ hpaˍ shiˍ hk'aw. Chi teˇ pawˆ Htaiˇ miˬ ve awˬ tcuhˇ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'uiˬ pfuhˍ hpawˇ iˉ kaˆ paˇ awˬ caˇ chehˇ mehˍ le ce. Naˍ piˇ g'uiˬ k'oˆ chi mehˍ ciˉ mehˍ laˬ k'o naˍ piˇ g'uiˬ. Co paˇ awˬ tcuh lonˉ, tcuh piˍ keu lonˉ le, tcuh mo caˇ ve tcuh, vaˇ lo loˆ k'oˆ ve le. Co paˇ awˬ yoˬ mehˍ le, co paˇ kaꞈ lonˉ k'oˆ ve co paˇ mehˍ ngaˬ. Yaꞈ puiˉ hk'e le ve, mehˍ caˇ mehˍ caˇ. Ha lehˬ a k'a ve ngaˬ hui te daꞈ, daꞈ k'o te daꞈ chehˇ ve le. A meuˇ ca loˬ haꞈ oˇ a k'aˇ maˇ ca teˇ g'aˇ. Sheˍ le, caˇ tuˬ pehˇ jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ a lawˬ mehˍ ngaˬ hui geh a. Ha lawˬ mehˍ le heˆ. Le lehˬ ciˍ cawˬ ve le. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ maˇ loˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ hk'e a pi cha buiˇ shiˍ ceh g'a caˇ ve le. Awˬ kaꞈ nawˬ caˇ teˇ htuˉ htuˉ caˇ peuˬ ve mehˍ le. Mawˬ teˇ htuˉ k'awꞈ cawˬ la, ngaˬ tiˉ caˇ ve, shu awˬ chi caˇ ve teˇ ceuˬ nuˬ daꞈ jaˇ ve naˉ. Chi kaꞈ, A lo lo lo, teˇ pawˆ lehˬ, teˇ g'aˇ nyi shaˍ le. A lo. Awˬ paˇ suhˍ teˇ hk'a yuˬ baˬ le teˇ. Awˬ paˇ suhˍ teˇ g'aˇ geuꞈ caˇ sheˍ k'o, heˆ a chi a tiˉ maˬ a caˉ a hehˉ dawˬ g'a law k'o le. Chi le, awˬ suhˍ kaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ vuiˬ ve mehˍ le, nyi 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 leh, caˇ mehˍ lawˬ e ve, g'a leuˆ puiˉ maˇ leuˆ puiˉ k'o heh kuˉ e k'ai la ve, maˇ heˆ k'o nehˆ nawꞈ e k'ai la ve le, pawꞈ nehˆ kaꞈ k'ai la ve, g'a nyi puiˉ ve le, htuˇ le kaꞈ g'a htawˇ a nyi. Hk'e htaˇ leh mehˍ mehˍ ve chi hk'e g'a caˇ ve naˉ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ leh hk'aˬ hk'e leuˆ kaꞈ maˇ suhˍ. Teˇ yawˇ k'o g'a uiˍ jaˇ law le chi ve. Nyi a teˇ k'o mehˍ lawˬ lawˬ yoˬ shehˆ te leh a lo. Ngaˬ hui awˬ peꞈ a ciˉ maˇ g'a daꞈ leh. Ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi pa taw leh ha lehˬ jaˇ. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve chaw la ve. Teˇ pawˆ lehˬ neˇ yawˇ teˇ yawˇ k'awꞈ tcuhˉ ve. Nyi maˬ teˇ pawˆ teˇ caˆ e ne. Nyi maˬ teˇ pawˆ teˇ caˆ. Nyi maˬ teˇ pawˆ le teˇ pawˆ teˇ caˆ maˇ. Teˇ mehˍ bvuhˆ la mehˍ. Bvuhˆ k'o zuhꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ yaˇ gaˬ la le. Hto liꞈ ca leh bvuhˆ leh chi maˇ heˆ a. Zuhꞈ dawˬ bvuhˆ maˇ heˆ leh. Caˇ mehˍ, caˇ mehˍ, caˇ mehˍ. Caˇ jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ. Hto liꞈ ca kaꞈ k'o le le, shaˉ tsuhꞈ maˇ laiˬ htaiˍ k'o g'a. Laiˬ maˇ, laiˬ maˇ. Htaiˍ k'o maˇ le le to ne, hawˉ tsuhꞈ ne peuˬ teuˬ. To to ne hawˉ tsuhꞈ maˇ le le. Ciˇ maˇ laiˬ la. Laiˬ maˇ, laiˬ maˇ. Laiˬ maˇ, laiˬ maˇ. Awˬ caˇ peuˬ a lehˬ, teˇ pawˆ hk'e iˉ shiˍ vuiˬ tehꞈ ve teˇ pawˆ ca k'awꞈ caˇ la ve ceˇ le. Ngaˬ hui laˇ yaˇ. Awˬ bon a mehˍ, awˬ bon a mehˍ teˇ teˇ le kaꞈ. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ yoˬ mehˍ.